vacation in a foreign land. Uncle Sam does the best he can. You're in the army now. Oh, oh, you're in the army now. Now you remember what the draft man said. Nothing to do all day but stay. Ricardo? Ja. Vad sa du om mitt militär så? Nog av rush av fikk og syre passasjerer med vassen blikk.